Selamat malam saudara-saudari terkasih di dalam Tuhan. Kita mengucap syukur, terima kasih kepada Yesus Kristus yang memberikan kepada kita untuk berkumpul pada malam ini di dalam persekutuan doa. Kiranya Roh Kudus membimbing kita agar kita dapat bersatu hati untuk mengikuti persekutuan doa pada malam ini. Sebelum kita memulai persekutuan doa kita pada malam ini, mari kita berdoa bersama, kita tundukkan kepala, dan kita sama-sama berdoa. Tuhan Allah Bapa kami yang bertata di dalam kerajaan surga, kami mengucap syukur dan terima kasih Tuhan Engkau menyatukan kami pada malam ini di dalam persekutuan doa ini. Baik kami yang berada di rumah dan dimanapun ya Tuhan, kami ingin bersatu, kami ingin mengungkapkan isi hati kami kepada Tuhan, dan kami ingin dekat kepada Tuhan seperti seorang anak kepada Bapanya. Kiranya Tuhan Engkau pada malam ini hadir mendengarkan doa kami. Engkau mendengarkan keluh kesah kami ya Tuhan, kekhawatiran kami, dan hal-hal yang menjadi kekhawatiran dan ketakutan kami di dalam hidup kami. Kami serahkan ke dalam tangan Tuhan. Acara pada malam ini kami serahkan hanya di dalam nama Yesus Kristus, Juru Selamat kami yang hidup. Amin. Di dalam Mazmur 50 ayat 15, Tuhan berkata, berserulah kepadaku pada waktu kesesakan, aku akan meluputkan engkau, dan engkau akan memuliakan aku. Saudara-saudari yang terkasih, pada malam ini kita berkumpul di tempat ini, dengan kekuatan dari firman Tuhan dan dari kasih Kristus. Kita memiliki berbagai masalah di dalam kehidupan kita, di dalam ekonomi, di dalam berbagai masalah yang kita tidak dapat sampaikan atau memberitahukan kepada orang lain, karena ada yang tidak mengerti akan masalah kita masing-masing. Maka Tuhan memberikan kepada kita satu hal adalah doa untuk bersekutu dengan Tuhan. Selain dengan berkata-kata, Tuhan juga memberikan kepada kita doa dalam bentuk syair lagu yang dapat kita sampaikan kepedihan hati kita. Baik duka maupun suka kita serahkan kepada Tuhan. Kita ungkapkan dalam doa pada malam ini seperti lagu yang akan kita nyanyikan pada malam ini yang menceritakan bahwa doa adalah jembatan bagi kita untuk bersatu dengan Tuhan kita. Kita resapi dan kita nyanyikan bersama lagu ini sebagai doa pembuka pada malam ini. Saat mata dipejamkan, saat kita tekun dalam doa, kita berbicara dan mengadu padanya tentang hidup, tentang segalanya. Saat mata dipejamkan, saat kita tekun dalam doa, kita berbicara dan mengadu padanya tentang hidup, tentang segalanya. Ceritakanlah segala beban hidupmu dalam doa. Serahkanlah dirimu. Doa adalah jembatan bagi kita untuk bersatu dengan Tuhan kita. Mata dipejamkan, saat kita tekun dalam doa, kita berbicara dan mengadu padanya tentang hidup, tentang segalanya. Saat mata dipejamkan,
dipejamkan. Saat kita tekun dalam doa, kita berbicara dan mengadu padanya tentang hidup, tentang segalanya. Ceritakanlah segalanya. Ceritakanlah segala beban hidupmu dalam doa. Serahkanlah dirimu. Doa adalah jembatan bagi kita untuk bersatu dengan Tuhan kita. Saat ini kita akan memasuki doa bersama pada malam ini, di mana pada saat ini topik yang hangat yang kita bertanya-tanya kepada Tuhan, kapankah pandemi ini akan berakhir? Kiranya Tuhan mendengarkan doa kita. Mari kita membuka suara bersama, saudara-saudari terkasih. Kita berdoa, kiranya Tuhan mempunyai rencana yang terindah di dalam hidup kita, di dalam pandemi ini. Kiranya Tuhan memberikan jalan kepada kita, karena sampai 2 tahun lebih kita menunggu kapankah ini akan berakhir, kita bertemu dengan saudara-saudari seiman untuk bersekutu bersama, berdoa bersama, makan bersama, dan bersuka cita bersama. Mari kita berdoa kepada Tuhan, kita sama-sama membuka suara agar pandemi ini segera berakhir. Mari kita tundukkan kepala, kita berdoa. Bapa kami yang bertata di dalam kerajaan surga, pada malam ini Tuhan, kami bersatu hati berdoa kepada-Mu ya Tuhan, di mana pandemi selama 2 tahun lebih ini telah membuat kami khawatir, telah membuat kami merasa tidak berdaya ya Tuhan. Namun Tuhan, kami juga melihat tuntunan Tuhan, perlindungan Tuhan di dalam hidup kami, di sepanjang hidup kami, baik suka dan duka ya Tuhan. Sehingga kami ingin tetap menguatkan iman kami ya Tuhan. Mohon Tuhan berbelas kasihan dan kiranya kasih Tuhan yang jadidah di dalam hidup kami. Namun Tuhan, kami tahu Engkau tidak akan memberikan pencobaan yang melebihi dari kekuatan kami. Di mana pandemi ini bukan akan menjadi batu sandungan bagi kami untuk lebih percaya kepada Tuhan. Sehingga kami lebih dekat kepada Tuhan ya Tuhan. Kami serahkan pandemi ini ke dalam tangan-Mu Tuhan, kiranya kami diberikan penghiburan dan diberikan kekuatan, dan kiranya kehendak Tuhanlah yang jadidah di dalam hidup kami. Amin. Saudara-saudari terkasih, pandemi telah merubah berbagai hal di dalam hidup kita, di mana kita tidak dapat bertemu muka seperti biasa, di dalam kebaktian, tidak dapat bersua dengan teman-teman kita, makan bersama, bersuka cita, berduka cita bersama. Namun Tuhan, di dalam segala itu kami masih dapat bertemu secara online ya Tuhan. Saudara-saudari terkasih, kiranya kita tidak berubah, karena kasih Tuhan tidak berubah di dalam hidup kita. Berkatnya selalu berlimpah di dalam hidup kita. Janganlah kita khawatir. Tuhan berkata, pandanglah burung-burung di langit yang tidak menabur dan tidak menuai dan tidak mengumpulkan bekal dalam lambung. Namun diberi makan oleh Bapamu yang di surga. Bukankah kamu jauh melebihi burung-burung itu? Benar, kita melebihi dari burung-burung itu. Seperti lagu yang akan kita nyanyikan bersama pada malam ini. Mari kita membuka suara, kita nyanyi bersama. Tan tiong e beli si bo kiam kue siami sua ting e behap we chun ti hen pang bi 总是转念的上帝，
为你受死真好气，带着中华的决心，献出血汤的根基。惨重的白人世，无欠过什么。山顶的百合花，春天现香味。总是全能的上帝，为你处处真好气，得到上华的家世，献出正统的家底。耶和华祝福满满，耶和华祝福满满，亲像海边涂沙。天主爱的到万世代，我要举手敬拜你，出欢喜的歌声，俄罗斯上的名永无算。再唱一次，再唱一次。山中的白人世，无欠过什么。山顶的百合花，春天现香味。总是全能的上帝，为你受死真好气。主题是我的家世，献出疼痛的根基。耶和华祝福满满，亲像海边涂沙。恩典主爱的到万世代，我要举手敬拜伊，出欢喜的歌声，俄罗斯上伊名永无衰。耶和华祝福满满，耶和华祝福满满，亲像海边涂沙。主爱的到万世代，我要举手敬拜伊，出欢喜的歌声，俄罗斯上伊名永无衰，俄罗斯上伊名永无衰。Saudara-saudara kekasih, pada saat ini kita akan mendoakan topik doa yang kedua tentang pengukuhan dari iman jemaat di masa pandemi, di mana saudara-saudari mengetahui bahwa pada saat pandemi ini kita mengalami kesulitan di dalam berbagai persekutuan, baik persekutuan doa, penaa Alkitab, dan persekutuan-persekutuan yang lainnya. Kiranya kita yang berada di rumah, kita berdoa dan beribadah secara online. Iman kita tidak luntur dan kita tidak lupa bahwa sebagai seorang jemaat, kita harus tetap hadir dan mencari waktu untuk bersekutu dengan Tuhan di dalam berbagai persekutuan dengan saudara-saudari kita seiman. Mari kita berdoa bersama untuk iman pada teman-teman kita, jemaat-jemaat Tuhan dimanapun berada, kiranya iman kita dikukuhkan oleh Tuhan. Mari kita membuka suara bersama, kita tundukkan kepala dan kita berdoa. Bapa kami yang bertata di dalam kerajaan surga, pada saat ini kami bersatu hati ya Tuhan berdoa kepadamu bagi saudara-saudari seiman kami, dimanapun kami berada di dalam pandemi ini, di mana ibadah online tidak akan meruntuhkan iman kami, memudarkan iman kami kepadamu ya Tuhan. Rasa kebersamaan untuk berkumpul di jemaat, di gereja, di hadapan Tuhan, di rumah Tuhan, itu adalah suatu kerinduan bagi kami. Namun Tuhan, dalam kondisi begini, kami juga yakin suatu saat kami akan dapat berkumpul kembali, pastinya ya Tuhan, Engkau mempunyai rencana yang terbaik bagi kami. Namun Tuhan, di dalam masa-masa penantian ini, kiranya kuasa Tuhan, Roh Kudus Tuhan, dan kasih Tuhan menyertai kami, sehingga tetap kami dapat bersatu, walaupun jarak memisahkan kami, secara online kami dapat bersama-sama menyembah Tuhan, bernyanyi, berdoa, dan
dapat bertemu secara online ya Tuhan. Mohon Tuhan Engkau membimbing kami, Engkau menguatkan kami. Kami serahkan iman kami ke dalam tangan Tuhan Yesus Kristus Juru Selamat kami yang hidup. Amin. Firman Tuhan berkata, tetapi kamu, saudara-saudaraku yang kekasih, kamu telah mengetahui hal ini sebelumnya. Karena itu, waspadalah supaya kamu jangan terseret ke dalam kesesatan orang-orang tak mengenal hukum. Dan jangan kehilangan peganganmu yang teguh. Saudara-saudari kekasih, di dalam kesesakan, kiranya kita tidak terseret oleh godaan-godaan di dunia ini. Kiranya kita diberkati oleh Tuhan, dan kita selalu ingat Tuhan kita itu luar biasa. Kita jangan sekali-sekali melupakan, bahkan jauh dari Tuhan kita. Setiap hari kita bisa saat teduh, berdoa untuk dekat dengan Tuhan kita. Seperti lagu ini, kita tidak ingin jauh dari Tuhan, karena jauh dari Tuhan kita tidak dapat melakukan apapun. Kita tidak punya kekuatan, bahkan terhadap dosa terutama. Mari kita nyanyikan bersama.主的提醒，击决罪恶，并助我胜过。主带领我，挣脱那罪恶的捆锁，我需要你。不住地提醒，拒绝罪恶，引出我胜过。离了你，我不能做什么。离了你，我不能做什么。恳求圣灵。教我远离这大的网络，哦，主啊，求你来塑造我，哦，主啊，求你来塑造我，献上生命为主。救我，带领我。我需要你不住地提醒，击决罪恶，并助我胜过。主带领我挣脱那罪恶的捆锁，我需要你不住地提醒，击决罪恶，引住我胜过。离了你，我不能做什么。离了你，我不能做什么。求圣灵指教我，越
Saudara-saudari terkasih, pada saat ini kita memasuki pokok doa yang terakhir kita, di mana kita akan mendoakan bagi gereja kita, di mana kita akan merayakan hari ulang tahun ke-100 dari GMI Gloria kita. Kiranya GMI Gloria ini bisa menjadi rumah Tuhan, bisa menjadi rumah bagi para jemaat untuk berkembang dan membawa lebih banyak jiwa-jiwa, untuk berkumpul, untuk percaya kepadamu, untuk diselamatkan. Mari kita menundukkan kepala, kita berdoa bersama untuk hari ulang tahun perayaan dari 100 tahun Gereja Metodis Indonesia ini. Bapa kami yang bertata di dalam kerajaan surga, kami mengucap syukur dan berterima kasih Tuhan atas berkat-Mu ya Tuhan, Engkau telah memberikan gereja kami ini, Gereja Gloria yang tercinta ini, di mana perjalanan jauh selama 100 tahun ini, Engkau telah membimbing kami di dalam suka dan duka, di mana banyak jiwa-jiwa yang terselamatkan ya Tuhan di rumah-Mu ini ya Tuhan. Mohon kiranya Tuhan, kiranya bukan fisik saja dari gereja kami yang dapat kami tonjolkan ya Tuhan, tetapi jiwa-jiwa kami, para jemaat-Mu, para pelayan-Mu ya Tuhan, mengetahui arti keberadaan kami untuk membawa lebih banyak jiwa, untuk menyembah-Mu, dan kami mau sujud, percaya, serta berlindung, dan mau taat kepada-Mu ya Tuhan. Mohon Tuhan Engkau memakai gereja ini untuk masa depan di medan ini, dan bagi seluruh dunia ini, di mana lebih banyak lagi orang-orang dapat diselamatkan ya Tuhan, melalui semangat dari hari ulang tahun 100 tahun ini, kami dapat mengusung tema yang satu untuk memajukan bersama iman-iman orang-orang yang ada di sekeliling kami. Tentunya ya Tuhan, nama-Mu yang dimuliakan. Mohon Tuhan Engkau berkati sehingga setiap acara yang telah kami lakukan, setiap panitia yang telah terbentuk untuk perayaan ini dapat bekerja sama dan dapat menjadi pelayanan yang berarti di hadapan-Mu ya Tuhan. Kami berserah dan berterima kasih di dalam nama Yesus Kristus, Juru Selamat kami yang hidup. Amin. Saat ini kita akan bersama-sama untuk mendengarkan khotbah dari guru Injil kita. Kami persilakan. Shalom, selamat malam Bapak Ibu Saudara yang dikasihi dalam nama Tuhan Yesus. 在主内所亲爱的弟兄姐妹们平安。 Kita bersyukur malam hari ini kita boleh bertemu kembali. 我们很感谢主，因为今晚还能够聚集在一起。 Dalam persekutuan doa kita. 就是在我们今晚的晚祷会里面。 Kita akan mendengarkan firman Tuhan. 我们将聆听上帝的话语。 Tapi sebelumnya mari kita bersatu di dalam doa. 之前我们同心祷告。 Kita berdoa. 我们祷告。 Bapa di dalam surga, sungguh kami mengucap syukur. 我们在天上的父，我们实在要感谢赞美你。 Malam ini kami boleh menikmati persekutuan kami dengan Engkau. 因为今晚我们还可以有机会能够享受与你的关系。 Biarlah Tuhan memenuhi hati dan pikiran kami. 也愿主你自己来充满我们的心，我们的思想。 Supaya kami boleh betul-betul mengalami kasih Tuhan. 让我们能够真正的经历到你的爱。 Bahkan kami juga diberkati dengan kebenaran firman-Mu. 以及聆听你话语的人都蒙福。 Berkati hamba-Mu yang menyampaikan. 也求主带领使用两位仆人。 Bahkan setiap kami yang mendengarkan. 以及我们每一个所听到的弟兄姐妹。 Terpujilah Engkau Tuhan. 我们感谢赞美你。 Di dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. 我们祷告是奉主名求的。 Amin. Amin. Bapak Ibu Saudara yang dikasihi dalam Tuhan Yesus. 在主内所亲爱的弟兄姐妹们。 Malam hari ini kita akan mendengarkan firman Tuhan. 我们今晚将聆听上帝的话语。 Yang kita ambil dari Yehezkiel pasal 14 ayat 6, 7, 10 dan 11. 就是从以西结书第14章第6至第7节第10至11节。 Ya, sengaja saya enggak baca semuanya untuk mempersingkat. 因为关系的缘故，我们就没有把一段的读完。 Okay, saya akan baca dalam bahasa Indonesia dan nanti Boksu Frankie akan membacakan dalam bahasa Mandarin. 先以英文读一遍，然后用中文读一遍。 Yehezkiel pasal 14 ayat 6, 7, 10 dan 11.
Oleh karena itu, katakanlah kepada kaum Israel, beginilah firman Tuhan Allah, bertobatlah dan berpalinglah dari berhala-berhalamu, dan palingkanlah mukamu dari segala perbuatan-perbuatanmu yang keji. Karena setiap orang, baik dari kaum Israel maupun dari orang-orang asing yang tinggal di tengah-tengah Israel, yang menyimpang daripadaku dan menjunjung berhala-berhalanya dalam hatinya dan menempatkan di hadapannya batu sandungan, yang menjatuhkannya ke dalam kesalahan, lalu datang menemui Nabi untuk meminta petunjuk daripadaku, baginya, aku Tuhan sendiri akan menjawab dia. Ayat 10-11, mereka akan menanggung kesalahannya sendiri, baik yang meminta petunjuk maupun Nabi, supaya kaum Israel jangan lagi sesat daripadaku dan jangan lagi menajiskan dirinya dengan segala pelanggaran mereka. Dengan demikian, mereka akan menjadi umatku dan aku akan menjadi Allah mereka. Demikianlah firman Tuhan Allah. Isi Yesu di 14:6. Soi, ni yau gao su Yisrael jia suo, Zu Yehehua ru ci suo, hui tou ba, li kai ni men de ou xiang, zuan lian mo chong ni men yi qie ke zhen de shi. 17节. Yin wei Yisrael jia de ren, huo zai Yisrael zhong ju ji de wai ren, 凡以我割绝将他的假神接到心里，把献以罪的绊脚石放在面前，就又救了先知来要为自己的事求问我的，我耶和华必亲自回答说：第10节，他们必担当自己的罪孽，先知的罪孽和求问之间之人的罪孽都是一样。第11节。 好使以色列家不再走迷离开我，不再因各样的罪过玷污自己，只要做我的子民，我做他们的上帝。这是主耶和华说的。 Bapak Ibu Saudaraku, Junesa, 亲爱的弟兄姐妹, malam hari ini kita akan berbicara tentang pertobatan. 今晚我们要探讨有关悔改。 Sebenarnya pertobatan itu adalah pokok atau inti yang apa yang disampaikan Yesus di dalam Alkitab. Ketika kita membaca Alkitab kita, mungkin ada beberapa kata yang beberapa kali kita dengar ada kata pertobatan atau bertobat. Atau mungkin saja kita sering mengucapkan kepada teman, orang lain, bertobatlah. Jadi apa itu pertobatan? Pertobatan itu adalah perubahan hati, pikiran, dan tindakan kita sebenarnya. Atau pertobatan itu adalah berubah, mengarahkan diri kepada Allah. Dan tentunya adalah respon kita sebagai manusia pada panggilan pertobatan yang daripada Allah. Atau pertobatan itu adalah suatu hal yang kita berubah dari yang tidak benar menjadi hal yang benar. 或者是从不义的，我们就悔改或者转变为义的人。 Ketika kita berubah, bukan berputar 360, tetapi 180 derajat. 那么，当我们悔改的时候，意思不是我们转360度，乃是180度而已。 Bahkan di dalam Perjanjian Lama dan juga Perjanjian Baru, Firman Tuhan seringkali mengisahkan bagaimana tentang pertobatan ini. 正如从旧约或者新约里面，我们都可以看到有关这个悔改的故事。 Di dalam kisah pertobatan kita akan melihat sebab akibat. 在这个里面，我们也能够见到有关这个悔改的。 Sebab akibat ini merupakan kasih dan juga kepada pertobatan. 因为就是回应上帝的爱，使一个人能够转变过来。 Kita bisa melihat misalkan Adam dan Hawa. 我们可以看真如亚当夏娃。 Ketika Allah menciptakan mereka sebagai manusia pertama,
当上帝创造他们成为第一个人在这个世上的时候， Allah begitu mengasihi mereka， 上帝多么的爱他们。Tapi bukan berarti mereka tidak pernah terjatuh， 但是这不保证他们还是仍然能够跌倒。Mereka melakukan hal yang tidak benar di hadapan Allah， 他们又做了他们不应该做的事，就是在上帝面前犯罪。Tapi ketika Allah memberikan panggilan itu untuk bertobat， 是当上帝再次给他们机会呼召他们悔改的时候， dengan kasih mengingatkan， 就是以他的爱来提醒， maka mereka menyadari， 那他们就醒悟了。 Mereka kembali mencari Allah， mengasihi Allah， 他们也能够转回寻找上帝，呼求上帝。Masih banyak hal ataupun masih banyak tokoh-tokoh Alkitab juga yang menikmati kasih Allah dan karena teguran itu mereka bertobat. 在圣经中我们也可以看到很多的圣经人物，他们也是有这样的经验，已经爱上帝，但是他们也会跌倒，但是当上帝呼召他们的时候，他们又转回向上帝。Mengapa hal ini terjadi? 那么为什么这样的事会发生？Karena kita menyadari Allah adalah kasih itu. 因为我们晓得上帝是爱。Tapi cara Allah menunjukkan kasihnya berbeda dengan cara manusia. 上帝所显现他的爱给人的方式与人显现给别人的爱有不同。Kalau kita sebagai manusia pada umumnya mengasihi orang pas mereka memang lagi baik-baik saja. 如果我们人我们爱别人是因为我们在一个好的处境里面，因为他们对我们好。Tapi Allah menunjukkan kasihnya ketika kita sedang tidak di dalam kebenaran itu. 是当上帝爱我们的时候，就是在我们在不义之中，他爱我们。Karena dengan kasih yang dimiliki oleh Allah inilah， 就是因为上帝有拥有这么单纯的爱。Melihat kita yang tidak benar， 他看我们是不义的人。Menginginkan kita supaya tidak binasa. 他也不要我们沉沦。Tetapi kita kembali kepadanya. 乃是要我们转回向他。Kita datang kepada Tuhan. 我们可以来到他面前。Kita mengubah hati pikiran kita. 也改过我们的心思意念。Untuk kembali kepada Allah. 让我们可以回到他那里来。Demikian juga malam hari ini. 自从正如我们今晚 firman Tuhan yang tadi kita bacakan bersama， 就是我们刚才所读的经文里面， kita baca bahwa Allah menyerukan atau memerintahkan kepada kaum Israel untuk bertobat melalui Nabi Yehezkiel. 是我们可以看到上帝透过以西结先知就向他的百姓说回头吧，要他们转回上帝。Allah tidak menginginkan kaum Israel itu tetap di dalam keberdosaan mereka. 因为上帝不要以色列人他们仍然活在罪中。Mengapa? 为何呢？ Karena Allah adalah kasih itu. 答案就是因为上帝是爱。Kenapa Allah menyerukan pertobatan ini? 为何上帝也要发出这个悔改？ Karena memang kaum Israel sedang tidak baik-baik saja。因为以色列人就是在一个不好的处境里。Karena relasi mereka dengan Tuhan sedang dalam tidak baik-baik saja。因为以色列人与上帝的关系已经是不好了。Hal inilah yang harus dibenarkan kembali。就是这件事，上帝必须把它做好。Hal ini yang harus diperbaiki kembali。就是以色列人必须改过的。Ketika kaum Israel tidak sedang baik-baik saja。当以色列人不在好的环境里的时候， relasi mereka sedang tidak baik， 就是说他们与上帝的关系是不好。Sebenarnya apa yang mereka perlukan？ 其实他们最重要的最需要的是什么？ Tentunya adalah pertobatan， 当然就是悔改。Mengapa seperti itu？ 为什么这样呢？ Mengapa saya katakan mereka butuh pertobatan？为何我说他们需要悔改？ Kita akan melihat di dalam ayat 3 sampai ayatnya yang kelima， 我们就可以从第三节至第五节看到他的答案。
Bagaimana kaum Israel ini melakukan hal yang salah di hadapan Tuhan? 就是以色列人怎么样在上帝面前犯罪？ Yang Allah serukan untuk tidak lagi melakukan itu. 就是上帝给他们命令，就是说不要再这样做了。Kesalahannya itu yang pertama, mereka tidak lagi menjunjung Allah di hati mereka. 他们的罪就是他们不把上帝为基首位。 Yang di hati mereka bukan Allah yang yang menciptakan mereka lagi. 因为在他们的心里面，不是创造他们的上帝存在了。 Yang seharusnya Allah lah bertata di hati mereka. 就是应该上帝在他们心中居首位的。 Tapi yang ada di hati mereka adalah berhala-berhala. 是在他们的心中有的就是这个假神。 Mereka menduakan Allah. 他们把上帝看得不重要。 Mereka pura-pura di dalam kehidupan mereka. 他们就虚伪的在他们的生活里面。 Tentu saja inilah hal yang tidak benar di hadapan Tuhan. 这就是在上帝面前上帝看为不义的事。 Dikatakan di dalam firman Tuhan ini. 在上帝的话语我们也可以晓得。 Bahwa mereka di hati mereka sudah berbeda, bukan lagi Allah. 上帝的地位在他们的心中已经转变了，不是真正的创造上帝。 Mereka lupa apa yang dikatakan Tuhan ketika mereka di tanah Mesir. 因为他们已经忘记了当他们在埃及地的时候，上帝的这个命令怎么样对他们说。 Bahkan ketika mereka di dalam perjalanan ke tanah Kanaan. 尤其是当上帝领他们从埃及地出来，要往迦南地的时候， berulang kali Allah menunjukkan， 上帝一次重复地向他们说， bahwa Dia adalah Allah yang cemburu， 就是他是独记的上帝。 Kita boleh baca itu di dalam Keluaran 20 ayat 5。 我们可以在这个出埃及记第20章第25节。 Di situ menunjukkan bahwa Allah tidak senang diduakan， 意思就是说， 上帝不要 我们看他不重要。 Dia mau menjadi nomor satu di hati kita. 他要的我们只能关注在他而已。 Kenapa juga Allah menyerukan pertobatan kepada kaum Israel ini? 为何上帝又要叫以色列人悔改呢？ Karena mereka pura-pura datang kepada Nabi untuk meminta petunjuk. 因为他们也是以假装他们来找先知，就是说要问求问上帝。 Padahal di hati mereka bukan lagi Allah. 但是其实在他们的心里面不是真正要寻找上帝。 Apakah Allah menghendaki kepura-puraan ini? 然后上帝是否容许这样的思维吗？ Ketika kita datang kepada Tuhan, tapi di hati kita berbeda. 当我们来到上帝面前，但是我们心里面不把他当上帝的时候， itu tidak berkenan di hadapan Allah. 在上帝面前，他就不喜悦这样的事。 Sama dengan apa yang dikatakan dalam firman Tuhan Ibrani 10 ayat 22. 正如在希伯来书第10章第22节里面， dikatakan karena itu marilah kita menghadap Allah dengan hati yang tulus ikhlas. 就是我们要以虔诚的心来到 寻求上帝。 Hati yang tulus ikhlas. 就是成全的心。 Tidak dengan menduakan hati. 也不把上帝看为不重要的。 Jadi Bapak Ibu Saudaraku. 所以我所亲爱的弟兄姐妹们。 Orang yang bertobat harusnya mempunyai hati yang menjunjung Allah di dalamnya. 一个悔改的人，他们就必须遵从上帝，只有唯一的上帝。 Orang yang tidak menduakan Allah di dalam hatinya. 是没有把上帝的地位把它撇下的。 Jadi dengan hati yang tulus, ya, harusnya kita datang kepada Allah. 就是以虔诚的心来到上帝面前。 Karena apa? 为何呢？ Kita tahu bersama bahwa Allah adalah Allah yang maha hadir dan Allah yang maha tahu. 因为我们的上帝是无所不知、无所不在的上帝。 Walau di dalam dunia ini, 可以说在这个全世界里， mungkin kita sering menduakan orang lain. 我们可能会把别人
伤到他的心, 门duakan Allah di dalam hati kita. 我们同样的对上帝也会这样, tidak lagi Allah yang bertahta di dalam hati kita. 上帝不在我们的心中掌管了. Mari kita minta ampun di hadapan Tuhan. 让这时候我们向他求赦免. Kita datang mengakui kesalahan kita di hadapannya. 我们在他面前承认我们自己的罪过. Berubah dari apa yang salah menjadi hal yang benar. 从错的事我们就改过变为对的事. Kita mengalami pertobatan yang sungguh-sungguh. 这就是我们已经经历了一个真正的悔改. Jangan kita mengira bahwa kita dapat berpura-pura di hadapan Tuhan. 我们不要以为我们能够自愿自己在上帝面前. Itu tidak akan pernah bisa. 因为上帝什么都知道. Ketika hati kita juga tulus, 也当我们以虔诚的心寻求他的时候, maka di dalam kehidupan kita juga akan lebih enak lagi. 那么在我们的生活里面也会这样的显出来. Ketika Allah yang bertata di hati kita, 当上帝掌权在我们心中, terpancar kebahagiaan, 我们也能够把这个喜乐把它发出来. Sama seperti Amsal 4 ayat 23 berkata, 正如在箴言第4章23节里面, jagalah hatimu dengan segala kewaspadaan, karena dari situlah terpancar kehidupan. 我们必须要守住我们的心，我们的言语，因为我们所发出来的这一切都是表示我们里面是如何的。 Kembali lagi ke firman Tuhan yang kita baca. 正如刚才我们所说的上帝的话语。 Apa yang dilakukan oleh kaum Israel ini? 就是以色列人他们所犯的错误, yang tidak dikehendaki oleh Allah. 是上帝不喜悦的. Dan menyerukan untuk segera bertobat. 上帝就呼喊他们立刻的要悔改. Yaitu adalah berpaling dari dosa. 就是从罪恶转向上帝. Itu dapat kita baca di dalam ayat 6. 这就可以从第六节里面读到. Berpaling dari dosa berarti meninggalkan hal-hal yang tidak baik itu. 从罪恶转回, 意思就是说我们不再去做一切的罪或者恶的事了. Meninggalkan tindakan-tindakan kita yang buruk. 就是我们不好的行为, 我们把它放下. Sehingga sering dikatakan jagalah hati, mata dan pikiran kita. 意思就是说我们要很小心，要保住我们的思想，我们所看的，我们所讲的一切。 Tidak mudah mungkin untuk berubah. 可能对于我们来说要改变是不容易。 Bahkan tidak sedikit orang yang susah untuk berpaling ini. 甚至很多人他们就不能够把这个事把它转回。 Apalagi mungkin suatu hal yang buruk yang sudah merupakan suatu kecanduan baginya. 特别对于来说，那件事是他已经犯的，也不可能会转回了. Butuh komitmen yang teguh. 就需要更大的这个愿意的心. Untuk bisa berpaling dari dosa itu. 才能够从他的罪恶转回向上帝. Inilah yang disampaikan oleh Nabi Yehezkiel kepada kaum Israel. 这就是以西结先知所给以色列人的这个上帝的话语，上帝所要的。 Kata berpaling di dalam ayat 6 ini ada disebutkan dua kali. 在第六节里面，上帝叫他们转回有两次。 Berpalinglah dari berhala-berhalamu dan palingkanlahmu kamu dari segala perbuatan-perbuatanmu yang keji. 就是回头吧，离开你们的偶像。 转脸莫从你们一切可憎的事. Berpaling dari apa yang dilakukan mereka yang salah di hadapan Tuhan. 就是从他们在上帝面前所做不对的一切事，他们就必须转回. Penyembahan mereka yang bukan lagi berpusat kepada Allah. 就是当他们敬拜，但是不是敬拜上帝. Bahkan juga pastinya tindakan mereka juga tidak lagi yang dikehendaki oleh Allah. Ya, 当然包括他们在上帝面前不喜悦的这个行为. Inilah yang dikatakan bertobatlah dari kesalahanmu itu. 这就是从你的罪恶当中转回向上帝的意思.
Perkataan ini suatu hal yang mendesak mereka untuk harus bertobat. 这句上帝的话语就逼促了他们，让他们能够真正的转回向上帝。 Kembalilah kepada jalan yang benar itu. 你们要回到正路。 Jadi mereka harus meninggalkan berhala itu. 就是他们要离开一切的偶像。 Karena dikatakan di dalam firman Tuhan. 因为在上帝的话语也这样的说。 Berhala itu bukan hanya lagi ada di depan mereka atau di rumah mereka. 这个偶像不止在他们的眼前或者在他们的家里面。 Tapi itu sudah mengisi sampai ke dalam hati mereka. 是在这里说已经在他们的心里了。 Bahkan di dalam terjemahan aslinya. Ya, 甚至在原文的意思是这样。 Yang lebih ekstrim lagi dikatakan bahwa berhala itu sudah seperti menikah dengan mereka. Ya, 这个偶像 他们把这个偶像就好像他们把自己交托于他，就好像已经结婚了，结合为一了。seperti menyatu dengan diri mereka, hidup mereka. 已经这个偶像与他们已经结合为一了。inilah yang tidak disukai oleh Allah. 这就是上帝所讨厌的事。mereka harus segera bertobat. 那他们就必须要更快的。mereka harus berubah. 也必须要一个转回。 Mereka harus kembali berpusat kepada Allah. 要把他们的这个中心是对于上帝。 Mereka harus selalu mendengarkan atau Allah lah yang bertata di dalam hati dan pikiran mereka. 甚至他们要听的就是上帝的话语，无论在他们的思想或者在他们的心中。 Jadi Bapak Ibu Saudaraku, 所以主内所亲爱的弟兄姐妹们， bagaimana dengan kita? 我们又如何呢？ Apakah mungkin ada saat ini posisi kita sama dengan kaum Israel ini? 是否我们这时候也像这个以色列人这样？ Mungkin bukanlah benda-benda berhala seperti patung atau yang lainnya. 可能这个偶像不是指物质或者东西方面的。 Atau satu hal yang sudah mengalihkan keberadaan Allah di dalam hati kita. 乃是一件事可以把上帝的位置把它夺去的，使你不再转向上帝了。 Apakah mungkin uang kita ataukah HP kita atau yang lainnya? 或者可能是我们的金钱，我们的手机或者其他的东西。 Yang sudah menggantikan posisi Allah di dalam hati kita. 就是已经把上帝 的居首位已经把它换过那个东西了。atau mungkin kita juga sama seperti mereka, pura-pura mencari petunjuk Allah, padahal yang dilakukan bukan lagi apa yang dikehendaki oleh Allah. 甚至我们也像以色列人这样，他们假装来到上帝面前说要求问他，只是不是求问上帝，是求问自己的事。bahkan mungkin juga kita para hamba Tuhan. 甚至也是我们教牧同工们、牧师传道。 Kita mencoba menyenangkan apa yang enak didengar oleh jemaat. 我们可能因为要讨会友的喜悦，我们就讲好话。 Padahal itu salah dan tidak dikehendaki oleh Allah. 但是其实这个是错的事情，在上帝的面前是不对的事。 Bagi kita semuanya. 对于我们每个人。 7 kali Tuhan berkata di dalam Yehezkiel pasal 14 ini. 在这个以西结书的14章里面有14次上帝的话语这样说。 Apakah kita posisi yang menduakan Allah di dalam hidup kita? 是否我们真正把上帝把他居首位？ Atau kita yang mencoba mengatakan hal yang tidak sesuai dengan apa yang dikehendaki oleh Allah? 或者我们是讲上帝不喜悦的，不是合乎他心意的一切话语。 7 kali Tuhan mengingatkan kita. 有七次上帝就提醒了我们。 Dikatakan bahwa aku Tuhan sendiri yang akan menjawab dia. 他说就是我耶和华我自己必回答他们。 Bapak Ibu Saudaraku, 主内所亲爱的弟兄姐妹, saat ini firman Tuhan berbicara kepada kita. 这时候上帝的话也领导我们每个人。 Kalau mungkin Tuhan pakai orang-orang di sekitar kita untuk mengingatkan kita bertobat dari setiap kesalahan kita. 如果上帝透过我们周围的人有提醒我们，你也必须要悔改，要从你的罪恶当中转回向上帝的话。
atau ada keluarga, teman dekat kita yang Tuhan pakai untuk mengingatkan kita dari dosa-dosa kita, kecanduan-kecanduan kita. 甚至是我们家里的人或者我们最亲的朋友，他们若有提醒有关我们这个不良好的习惯，我们不好的这个行为， mari segera kita berubah. 那我们就立刻的改过。 Mari kita koreksi hati, pikiran dan tindakan kita. 我们自己反省我们的心思意念在上帝面前。 Sudahkah Allah yang bertahta di hatiku? 是否在我心中上帝已经掌管一切？ Sudahkah yang di pikiran dan yang kulakukan sesuai dengan kehendak Tuhan atau tidak? 我所思想的，我所行的一切，是否是已经蒙上帝所悦纳的吗？ Kalau belum, mari kita bertobat. 若还没有，我们就必须悔改。 Tapi kalau sudah, puji Tuhan. 若已经有了，我们就感谢主。 Mari kita lanjutkan lagi. 我们就继续的这样活下去。 Yang pasti saat ini. 就是最肯定的在这时候。 Bahwa Allah kita adalah Allah yang kasih. 我们的上帝是不变的。 Kalau saat ini keadaan kita sedang jatuh. 如果这时候我们是正在跌在最终。 Tuhan mengasihimu. 上帝爱你。 Mari bangkit kembali. 你在他在扶你起来。 Dengarkan panggilan pertobatan yang daripada Allah. 那你就必须听他的呼召，就是要你悔改。 Meresponi dengan baik. 你必须立刻的回应他。 Melakukan firman Tuhan. 也按照他的话语这样的行。 Dan kita akan menjadi anak-anak Allah. 那么我们这样的就可以成为上帝的儿女。 Terima kasih, demikianlah firman Tuhan malam hari ini. 我们今晚上帝的话语就是这样教导我们。 Mari kita bersatu di dalam doa. 我们同心祷告。 Bapa kami yang sungguh baik. 我们在天上良好的父。 Sungguh engkau adalah Allah yang kasih. 真的你是不变的上帝。 Yang merancangkan kami untuk kebaikanmu. 设计一切最好的，将一切最好的赐给我们。 Meskipun kami seringkali jatuh. 虽然有很多时候我们会跌倒。 Tapi engkau mengingatkan kami. 但是你还是仍然提醒我们。 Melalui orang-orang di sekitar kami. 借着我们周围的人。 Melalui hamba-hamba Tuhan. 借着上帝的仆人。 Tuhan pakai mereka. 主你使用他们。 Untuk kami boleh berubah. 让我们也能够改过自新。 Supaya di hati kami Allah lah yang bertahta. 让在我们的心中只有上帝掌权掌管一切。 Supaya pikiran dan tindakan kami kembali sesuai dengan kehendakmu. 让我们的心思意念一切都合乎你的心意。 Tuhanlah yang menolong kami untuk melakukannya. 主啊，是你帮助我们能够做到一切。 Mampukan kami Tuhan untuk terus melakukan kasih Tuhan. 也赐给我们力量，能够靠着主自己，行一切你的爱在我们的生命里。 Atau mungkin ketika kami melihat kesalahan teman kami. 或者可能我们看到我们所爱的人，我们朋友他们的错误。 Melihat hal-hal yang tidak benar di luar sana. 看到知道在外面一切所不应该的事。 Kiranya Tuhan memampukan kami untuk mengingatkan mereka. 也求主帮助使用我们能够提醒他们。 Supaya mereka kembali kepada Tuhan. 让他们也醒悟能够转向上帝。 Terima kasih Tuhan Yesus. 我们感谢赞美主。 Kami menyerahkan kehidupan kami ke dalam tangan Tuhan. 把我们的生命一切都祷告交托于主。 Sehingga pertobatan kami adalah pertobatan yang sejati di hadapanmu. 让我们的悔改，我们能够真正的转回向我们的主上帝活着。 Terpujilah engkau Tuhan. 我们 应当称颂、感谢、赞美我们的上帝。 Di dalam nama Tuhan Yesus, 我们在 奉主的名， kami berdoa， 我们祷告， Amin. Amin. Mari kita sama-sama mengucapkan doa yang diajarkan oleh Tuhan Yesus kepada murid-muridnya, dua bapa kami. 我们用主祷文为我们今晚的结束祷告。 Bapa kami yang di surga, dikuduskanlah namamu. Datanglah kerajaanmu, jadilah kehendakmu di bumi seperti di surga. Berikanlah kami pada hari ini makanan kami yang secukupnya, dan ampunilah kami akan kesalahan kami, seperti kami juga mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Dan janganlah membawa kami ke dalam pencobaan,
Tetapi lepaskanlah kami dari paling jahat, karena Engkaulah yang punya kerajaan dan kuasa dan kemuliaan sampai selama-lamanya. Amin. Mari kita menerima berkat Tuhan, melingso sang tita cifu. Yen wo zu Yesu ji du de en hui, tian fu sang tita ci ai, sen ling de kan dong yi jiao tong, chang yi zhong di xiong jie mei tong zai, chong jin shi zhi dao yong yong yuan yuan. Amen. Shalom, selamat malam. Bersyukur untuk persekutuan doa yang kita sudah boleh ikuti pada malam hari ini. Saudara, biarlah kita boleh terus disegarkan melalui kebenaran firman Tuhan dan kita boleh hidup di dalam pertobatan. Saudara, minggu depan atau Jumat depan kita akan mengadakan persekutuan doa dalam bentuk kesaksian. Dan topik kita adalah tentang kesaksian pertobatan. Karena itu saya mengundang buat jemaat sekalian boleh bergabung bersama dengan kita di Zoom. Dan jikalau saudara mau menyampaikan kesaksian, saudara boleh menghubungi saya supaya kita boleh mengatur nantinya peserta-peserta dari kesaksian. Dan kita juga akan mendoakan berbagai pokok doa dan juga untuk orang-orang yang akan bersaksi. Sampai bertemu di dalam persekutuan doa Jumat depan. Tuhan Yesus memberkati. Selamat malam.